¿Sabías que el 70% de la población en España sufre bruxismo? Y si sufres de ello, es muy probable que no lo sepas. Este problema es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, especialmente durante la noche. El estrés y la ansiedad están presentes en más del 60% de los casos, es decir, no es solo un problema dental, es también neuromuscular. Los neuromoduladores nos ayudan a obtener un tratamiento eficaz contra ello, disminuyendo el dolor muscular en más del 75% de los pacientes y mejorando significativamente la calidad del sueño. Actúan bloqueando temporalmente la señal nerviosa que provoca la contracción excesiva del músculo. Menos contracción, menos presión, menos daño. Los efectos duran entre 4 y 6 meses, con resultados visibles a partir de los primeros días. Si tienes dudas, pide tu cita en Clínica IME para una valoración gratuita.